Galatia bab 4. Samangken kaula arassa parlo ngoca'a epaterranga. Mon ahli waris gi' e bâbâ omor, kodu bâdâ oreng se ajaga kana' ganeka ban ngorosagi sadajana kaparlowanna, kantos napa' ka omor se etantowagi oreng towana. Sapaneka jugan kaula sareng sampeyan sadaja. Mon gi' ta' dibasa, gi' ekadunor sareng roh-erroh se ngobasae dunnya paneka. Nangeng saamponna napa' ka bâktona, Allah ngotos Pottrana ka dunnya. Pottra ganeka elahirragi sareng settong oreng babine', ban odhi' e dhalem kakobasa'anna hokomma agama. Kalaban sapaneka Salerana mabebas reng-oreng se bâdâ e dhalem kakobasa'anna hokomma agama, sopaja kaula sareng sampeyan padha'a bisa daddi tra-pottrana Allah. Sarrena sampeyan tra-pottrana Allah, Allah ngotos Errohna Pottrana maso' ka dhalem atena sampeyan sareng ate kaula, enggi paneka Erroh se aera', "Rama, Rama kaula." Daddi sampeyan banne dunor pole, sampeyan paneka pottra. Ban sarrena sampeyan paneka pottrana Allah, sareng Allah badhi eparengngana sadaja se esadhiya'agi ka tra-pottrana. Gi' dhimen sampeyan gi' ta' oneng ka Allah, lantaran ganeka sampeyan daddi dunorra sadajana se eanggep ila, nangeng se sanyatana banne Allah. Nangeng samangken sampeyan ampon oneng ka Allah, otabana langkong sae pole mon ekoca'agi Allah ampon ngaghali ka sampeyan. Daddi aponapa sampeyan me' abaliya pole ka roh-erroh se ngobasae dunnya paneka, se mesken sareng ta' gadhuwan kakowadhan? Aponapa sampeyan me' poron ekadunor pole sareng roh-erroh ganeka? Badha re-are, lan-bulan, sem-mosem, on-taon, se bi' sampeyan eraya'agi sarta eanggep alebbiyan dhari re-are, lan-bulan, sem-mosem, sareng on-taon laenna. Kaula kobâtèr sadhâjâna ehteyar sareng lalakon kaula se etojjuwagi ka sampeyan mi'-ami' tadha' ollena ponapa. Tan-taretan sadhâjâna, kaula nyo'ona ngereng sampeyan papadha sareng kaula. Sabab kaula jugan ampon daddi kadhi sampeyan. Sampeyan ta' gadhuwan sala pa-ponapa ka kaula. Sampeyan tanto gi' padha emot ponapa se daddi lantaranna kaula dha'-adha'na aberta'agi Kabar Bagus ka sampeyan. Sababba enggi paneka polana kaula nganglo. E bakto ganeka sampeyan ta' arassa jit-jit ka kaula, sanare kabadha'anna badan kaula daddi godha'an se raja ka sampeyan. La'-mala' sampeyan narema kaula akadi oreng se narema malaekadda Allah, otabana akadi se narema Isa Almasih dibi'. Sampeyan ce' sennengnga e bakto ganeka. Nangeng samangken, ka'imma kasennengngan ganeka? Kaula oneng ja' e bakto ganeka ja' sakenga kengeng, sampeyan ehlas nyongke' socana kaangguy eparengngagi ka kaula. Ponapa bi' sampeyan samangken paneka kaula eanggep moso lantaran notorragi barang se lerres ka sampeyan? Reng-oreng laen ka'issa' ce' tarongguna nyare sampeyan, nangeng padha gadhuwan sot-maksod se ta' sae. Reng-oreng ganeka namong terro mapegga'a hubunganna sampeyan sareng kaula sadaja, sopaja sampeyan ngerenga reng-oreng ganeka kalaban samangat se raja. Ngalakone ra-parkara se bagus kalaban samangat paneka pajat sae. Sokkor ros-terrosan kantha ganeka, banne pera' mon teppa'na badha kaula. Na'-ana' se kakase, samangken paneka kaula nanggung sossa pole lantaran sampeyan. Tadha' bidana sareng oreng babine' se nyandhang sake' e bakto babara'. Kaula tanto gi' sossa terros mon odhi'na sampeyan gi' ta' aesse pat-sepadda Almasih. Kaula ce' terrona se badha'a e nga'-tengnga'anna sampeyan samangken, sopaja kaula bisa acaca ngangghuy sowara laen ka sampeyan polana kaula ta' oneng pole epakadhiya ponapa sampeyan paneka. Tan-taretan se terro odhi'a e dhalem kakobasa'anna kom-hokomma agama, ngereng peyarsa'agi. Bi' kaula sampeyan ebala'ana ponapa sabhendherra essena Ketab Hokomma Mosa. Essena nyebbhuttagi ja' Ibrahim kaagungan pottra kadhuwa. Ebuna pottrana se settong dunor, ebuna pottrana se settonganna babine' mardika. Pottrana babine' se daddi dunor ganeka lahir biyasa, menorot pangaterrona manossa. Dineng pottrana babine' se mardika lahir lantaran janjina Allah. Paneka bisa ebadhi parompama'an. Bâbinè' sè kaduwâ ghânèka mènangka parjhânjhiyân sè dhâdhuwâ'. Sè sèttong asalla dhâri Ghunong Sinai, ghânèka Hagar. Tra-pottrana ghi' buru lahir ampon anyama Dunor. Dhâddhi Hagar ghânèka Ghunong Sinai, è naghârâ Arab. Hagar ghânèka mènangka parompama'anna kottha Yerusalim sareng sadhâjâna orèng sè bâdâ è kottha ghânèka, sè sadhâjâna samangkèn dhâddhi dunor. Nangèng Yerusalim sè è sowarghâ ghânèka Yerusalim sè mardhika, ghânèka ebhuna kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ. Sabâb è dhâlem Alketab èsebbhuttaghi, "Papèrak bâ'na, bâbinè'an sè jhubeng, sè ta' tao andi' ana'! Papèrak bân asorak bâ'na sè ta' tao sakè' tabu' rembi'â! Sabâb bâbinè' sè èdina'aghi lakèna bhâkal lebbiyâ bânnya' ana'na ètèmbhâng bân bâbinè' sè odi' bân lakèna." Tan-tarètan, sampèyan panèka tra-pottrana Allah sè lahir lantaran jhânjhina Allah. Sampèyan padâ sareng Ishak. È bâkto ghânèka, ana' sè lahir dhâri pangaterrona manossa nganèyajâ ana' sè lahir dhâri kasokanna Errohna Allah. Sapanèka jhughân samangkèn. Nangèng kadhi ponapa sè èsebbhuttaghi è dhâlem Alketab, kadhi panèka monyèna, "Ojug dunor bâbinè' jârèya bân ana'na, sabâb ana'na dunor bâbinè' jârèya ta' dhâddhiyâ ahli waris abhâreng bân ana'na bâbinè' sè mardhika jârowa." Dhâddhi, tan-tarètan, sampèyan sareng kaulâ panèka ana'na bâbinè' sè mardhika, bânnè ana'na bâbinè' sè dhâddhi dunor.